Наш следующий гость — человек, который непосредственно принимал участие в массовых восхождениях эльбрусоидов на Эльбрус. Он отлично знает вкус спортивных побед. Прославленный альпинист, президент Федерации альпинизма Кабардино-Балкарии, первый представитель карачаево-балкарского народа, да и всего Северного Кавказа, дважды поднявшийся на вершину мира Эверест, Абдулхалим Ольмезов. И народный мастер России, кузнец, подчинивший себе металл, имя которого известно далеко за пределами нашей республики, Хамзат Бачиев. Они являются одним из учредителей новых организаций. Просим вас на сцену под ваши бурные аплодисменты. Шёндю бусагъатда айтханлары «Барс эл» дегенни къуралгъаны да не магъанаданды? Былай миллетибизде жыйыла-жыйыла тургъан организацияла да барла, болгъан да этерик болурла. Алай кесибизни эски ата-бабаларыбызны жолларына тохтап, ким айтханнга да къарамай, тукъум айтханнга къарасакъ, биз ажашмакъ деп, ол ниет бла къуралгъанды да бу «Барс эл», Аллаху Тагъала къурасын. Сора бир-бирге былай чам да этип, менден адам, бизден адам къошулмайды деп, аллай соруула болмаз ючюн хар тукъумдан биришер адам айырылып, къысха заманда съездибизни ётдюрсек, бек иги иш боллукъду. Сора тёребизни тукъумла ары бла бери жайылгъандан бир-бирибизни танымай окъуна къалгъанбыз, бир-бирге тынгылагъандан угъай. Алайды да, энди бу шёндю къуралгъан, бюгюннге дери «Эльбрусоид» жаш тёлю бла ишлеп, иги жолгъа салгъан эсе, ол аны ичинде ишлегенле ёсгенден сора да бир башха юйлеге кирирге керекле да, бу «Барс эл» да аны ючюн болур, мен ангылагъаннга кёре. Алайды да, бу керти иш бир адамны былай намысына учуз келтиргич тюйюлдю, бизни барыбызны да бирден ёрге кётюрлюкдю да. Мынга былай таза бетден, таукел болмай къарасакъ, миллетибиз да къуралыр. Аллаху Тагъала бу тутхан ишни ахырына жетдирир насыпны Алийге да Аллах берсин. Алайды да, энди кесибизден къалып турады да, къысха заманда хар тукъум да келечилерин хазыр этсе, съездни ётдюрюп, ох деп, сора жашауну андан ары бардырырбыз деп, алайды акъыл. Сау болугъуз, заманыгъызны кёп алмайым. Душа и сердце молодёжи Северного Кавказа. Наряду с флагами России, нашей республики и нашего народа на вершине мира гордо развевался флаг Эльбрусоида. Я бываю очень часто в Эльбрусоиде в Москве, и для меня это очень волнительно и очень приятно. Они имели большое отношение к моим восхождениям на Эвересте, они провожали и встречали меня. И очень печально, когда я с ними расстаюсь в Москве. Но слава Аллаху, что есть ихний филиал в Нальчике. Я думаю, что вот подрастающее наше поколение, наши дети, независимо от национальности, я думаю, будут иметь счастье посетить фонд «Эльбрусоид» и ознакомиться, что это такое. Да, действительно, в отношении национальности 57 человек Эльбрусоида были на Эльбрусе, плюс ещё 15 инструкторов, именно наших спасателей, балкарцев. Поэтому там в общей численности было 72 человека одной национальности. На то, что касается новой карачаево-балкарской организации «Барс Эл», это сохранение и развитие традиций карачаево-балкарского народа. Я думаю, что вот рядом стоящий Хамзат всё подробно рассказал, что действительно, вот даже в Приэльбрусье, не то что там в Гундулене, люди не знают, что такое. Хотя презентация карачаево-балкарской организации прошла в Карачаевске, в Нальчике на уровне нашей интеллигенции. И, по-моему, в телевидении, и в печати всё освещалось, но, к сожалению, очень пассивно идёт отбор родовых членов в эту организацию. Поэтому просьба быть немного активнее, чтобы каждая фамилия была представлена в этой организации. Это наше будущее, это наше будущее, поэтому я прошу всех серьёзно к этому отнестись. Как и всегда, желаю мира, счастья, добра нашей республике, нашей стране, нашему народу. Спасибо.